Ima tutu di hita saluhutna. Parjolo sahali, tama hita tutu mandok mauliate tu adopan ni Amanta na martua Debata, na mangalehon di hita ari na uli, ari na denggan, di bulan panggabean, di taon parasianan on. I do tutu ito dohot ho lae, di na rap mangudurhon tutu hita anak dohot boru ni huria i. I ma borunami naung gabe parumaenmuna, anakmuna naung gabe helanami. Di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposona i. Asa rap martangiang ma tutu hita, asa rongkapna gabe, rongkapna ma tutu sahat tu na saur matua. Jadi i do tutu tarlumobi di ho ibotongku. Asa ajarajari ma tutu parumaenmuna ate ito. Tangiang masitangiangan ma hita saluhutna, asa anggiat rumah tangga na denggan, rumah tangga sitiruon, rumah tangga na biar mida Jahowa ma tutu ianakhonta on. Ito dohot ho lae, dison ro do hami hulahulamuna marga Hutahaean, di na laho pasahathon ulos pansamot. Tangiang pintapintanami ma antong tu Amanta na martua Debata, sai anggiat ma tutu samot ma di ari panggabean, samot nang di angka parhorasan. Asa songon nidok ni situatua ma tutu dohononnami: Andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor rantiti ma tutu togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma hamu ibotongku dohot laengku, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Asa balintang ma pagabe tumandalhon sitadoan, arinta ma antong gabe na marhulahula boru, molo tongtong hita marsipaolooloan. Asa lomak ma silinjuang, lomak so binaboan, manang tu dia pe hamu mangalangka, ibotongku dohot laengku, tusi ma dapotan pansamotan. Asa i ma sitamba tua ma tutu parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do silehon tua, luhut ma hamuna diparorot. Asa sahatsahat ni solu ma sahat tu bontean, toho di rondang ni bulan. Sai sahat ma tutu hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan. Jala luhut hamuna saluhutna diiringiring Tuhan. Alani on pe tutu amang pandenami, amang na malo, amang sioloan, amang pangoloi. Naeng borhat ma tutu hami pasahathon ulos na ganjang, ulos na hapal, ulos sitorop rambu on. Baen damang ma gondang na uli jala na lehet i. Ia, nuaeng sahat ma partingkian di na pasahat ulos hela tu pengantin. Horas jala gabe ma tutu di hita saluhutna. Marulahulak tutu hita mandok mauliate tu Amanta na martua Debata, ala asi dohot holong ni rohana tutu di hita saluhutna, na mangalehon ari na uli, ari na denggan di taon parasianan on. Jadi i do tutu amang hela, suang songon i nang di ho nasida. Dison ro do hami natuatuamuna, simatuamuna, na laho pasahathon ulos. Ulos na ganjang, ulos na hapal, jala ulos sitorop rambu.